Tu veux y croire, tu veux aimer à nouveau. Mais il y a une voix dans ta tête qui te dit « Non, pas encore, pas cette fois ». Cette voix te rappelle la dernière fois où tu as donné ton cœur et où on l'a piétiné. Elle te répète que l'amour, c'est dangereux, que ça finit toujours mal, que c'est mieux de rester seul. Tu veux avancer, mais tu n'y arrives pas. Parce qu'une partie de toi veut aimer et une autre veut se protéger. Et entre les deux, tu es bloqué. Cette peur, elle n'est pas irrationnelle. Tu as souffert. Tu as cru en des promesses qui se sont effondrées. Tu as donné sans retour, aimé sans sécurité, cru sans preuve. Alors oui, c'est normal que tu doutes. Mais ce doute, il ne doit pas devenir une prison. Parce que si tu n'apprends pas à faire confiance à nouveau, tu ne guéris jamais vraiment. Tu restes dans le passé, même si ton corps avance. Retrouver confiance en l'amour, ce n'est pas sauter dans les bras du premier venu. Ce n'est pas oublier. C'est réapprendre à aimer autrement, avec conscience, avec discernement, sans renoncer à la tendresse. Et c'est ce qu'on va faire ensemble ici. La première étape, c'est d'arrêter de te juger. Tu n'es pas faible parce que tu as peur. Tu es humain. La peur, c'est une réaction de survie. Tu as connu la douleur, alors ton esprit veut t'éviter de la revivre. Il fait son travail. Mais si tu veux retrouver confiance, tu dois cesser de te battre contre cette peur. Tu dois l'écouter, lui parler, la comprendre. Ta peur te dit « Souviens-toi de ce qui t'a fait mal ». Toi, tu dois lui répondre « Je m'en souviens, mais je ne veux plus vivre dans le passé ». Tu dois la rassurer, pas la nier, parce que plus tu la refoules, plus elle te dirige. Et le jour où tu la reconnais, elle perd de sa force. La peur ne disparaît pas du jour au lendemain. Mais quand tu lui laisses une place, tu redeviens celui qui tient le volant. Tu as été blessé, alors tu prends cette relation comme une preuve que l'amour fait mal. Mais ton ex n'est pas l'amour. C'est une expérience de l'amour. Ce n'est pas l'amour qui t'a trahi, c'est une personne. Et si tu continues de confondre les deux, tu fermeras ton cœur à cause d'une seule histoire. L'amour en lui-même n'est pas destructeur. Ce sont les gens, les circonstances, les blessures qui le déforment. Si tu veux retrouver confiance, tu dois dissocier ton passé de ton futur. Ton ex ne représente pas ce que l'amour peut être, il représente ce que l'amour n'était pas. Ne laisse pas une expérience négative devenir ton système de croyance. Parce que sinon, tu condamnes les plus belles choses avant même de leur donner une chance. Le problème, ce n'est pas seulement la confiance en l'amour, c'est la confiance en toi. Si tu ne crois pas en ta capacité à choisir, à voir clair, à poser des limites, tu ne pourras pas te sentir en sécurité. Alors tu dois recommencer par la base, apprendre à te faire confiance. Rappelle-toi que tu n'es plus la même personne qu'avant. Tu as appris, tu as grandi, tu vois différemment. Tu n'es plus naïf, tu es conscient. Et cette conscience, c'est ton bouclier. Tu n'as pas besoin de tout contrôler pour être en sécurité, tu dois juste savoir que tu sauras réagir. La confiance en toi est le socle sur lequel la confiance en l'autre se construit. Sans elle, tout s'écroule. Avec elle, tu peux ouvrir ton cœur sans te perdre. Tu ne pourras jamais avoir confiance en un nouvel amour si ton passé reste assis entre vous deux. Tant que tu compares, que tu projettes, que tu soupçonnes, tu ne vis pas la nouvelle histoire, tu revis l'ancienne. Tu crois que tu te protèges, mais tu empêches surtout le présent d'exister. Tourner la page, ce n'est pas effacer la mémoire, c'est choisir de ne pas la laisser décider pour toi. Ton passé t'a appris ce que tu ne veux plus, c'est tout. Il n'a pas à définir ce que tu veux encore vivre. Laisse-le derrière, laisse-le être une leçon, pas une prison. Parce que tant que tu le portes sur ton dos, tu n'as pas de main libre pour accueillir quelque chose de neuf. Une des raisons pour lesquelles tu as peur de l'amour, c'est que tu t'y es perdu. Tu t'es donné entièrement, sans te garder toi. Tu as confondu fusion et amour, et quand tout s'est effondré, tu as eu l'impression de perdre ton identité. Tu t'es dit « plus jamais ». Mais le problème, ce n'est pas d'avoir aimé, c'est d'avoir oublié de t'aimer en même temps. Aimer, ce n'est pas disparaître, c'est partager ton monde sans t'y dissoudre, c'est donner sans t'oublier. Si tu veux retrouver confiance en l'amour, tu dois comprendre que l'amour ne doit jamais te coûter ton équilibre. Le bon amour te rend plus toi-même, pas moins. Et cette fois, tu ne donneras plus tout, tu donneras justement. Tu as grandi avec des modèles d'amour faussés, des films, des chansons, des histoires où la souffrance était glorifiée, où aimer voulait dire se battre, s'accrocher, tout pardonner. Mais ce n'est pas ça l'amour, ce n'est pas une épreuve, c'est une alliance. Ce n'est pas un champ de bataille, c'est un espace où on se choisit. Redéfinir l'amour, c'est changer ce que tu attends de lui. Ce n'est plus quelqu'un qui me complète, mais quelqu'un qui m'accompagne. Ce n'est plus « je t'aime parce que j'ai besoin de toi », mais « je t'aime parce que je me sens libre avec toi ». Quand tu changes ta définition, tu changes ta réalité. Et quand ta vision devient saine, tes relations le deviennent aussi. Tu as peut-être fini par le croire. Les gens déçoivent toujours. L'amour fait forcément mal. Tous finissent par partir. Ce sont des phrases que ton esprit répète pour te protéger. Mais elles ne protègent rien. Elles t'enferment. Parce que plus tu t'en convaincs, plus tu fermes les portes à ceux qui pourraient te prouver le contraire. Ce n'est pas le monde qui te rejette. C'est toi qui refuses de rouvrir la porte. Oui, certaines personnes t'ont blessé. Oui, certaines histoires t'ont abîmé. Mais ce ne sont pas tous les êtres humains. Il y a encore des gens qui savent aimer sans manipuler, des gens loyaux, des gens vrais. Tu ne peux pas les reconnaître si tu regardes la vie à travers les lunettes de tes blessures. Retrouver confiance en l'amour, c'est recommencer à croire que la bonté existe. Pas naïvement, mais consciemment. Tu n'as pas à baisser ta garde, juste à ne plus condamner tout le monde pour les fautes d'une seule personne.
Tu perds confiance en l'amour parce que tu en attends trop. Tu veux qu'il te sauve de ta solitude, qu'il te redonne un sens, qu'il te remplisse. Mais ce n'est pas son rôle. L'amour n'est pas un médicament, c'est une rencontre. Il ne te répare pas, il t'accompagne dans ta guérison. Et quand tu comprends ça, tu arrêtes de mettre une pression immense sur tes relations. Aimer, ce n'est pas combler un vide, c'est partager un trop-plein. C'est arriver dans une relation en sachant que tu es déjà complet et que l'autre est un plus, pas un pansement. Quand tu places l'amour à sa juste place, tu cesses de le craindre, parce qu'il ne devient plus une dépendance mais un choix. Et quand aimer devient un choix, la peur disparaît. Tu veux aimer, mais tu veux aussi te protéger. Alors tu construis des murs, tu restes à distance. Tu dis « je ne veux rien de sérieux », alors que ton cœur brûle d'attachement. Mais la vérité, c'est que tu as peur d'être vulnérable, parce qu'on t'a fait croire que montrer ses émotions, c'est dangereux. Pourtant, la vulnérabilité, ce n'est pas la faiblesse. C'est la condition même de l'amour. Tu ne peux pas aimer profondément sans te montrer. Et oui, ça veut dire courir le risque de souffrir. Mais ce risque-là, c'est le prix de la vraie connexion. La vulnérabilité, ce n'est pas te mettre en danger, c'est te permettre d'être vu. Et plus tu t'autorises à être vu, plus tu attires des gens capables de te voir vraiment. Aimer sans armure, c'est risqué. Mais ne jamais aimer, c'est mourir lentement. Ce n'est pas parce que tu rouvres ton cœur que tu dois foncer tête baissée. Avoir confiance en l'amour, ce n'est pas se jeter dans le vide, c'est apprendre à observer. Regarde les faits, pas les promesses. Regarde la cohérence, pas les mots. L'amour sain ne demande pas la vitesse, il demande la clarté. Quand tu prends le temps de regarder l'autre vraiment, tu réduis les risques de te perdre. Tu apprends à voir au lieu de projeter. Et c'est ça la maturité émotionnelle. Ne plus te laisser emporter par le fantasme, mais construire sur la réalité. Ce n'est pas de la méfiance, c'est de la lucidité. Et la lucidité, c'est la base de la confiance. À la fin, tout revient à un choix. Est-ce que tu veux vivre guidé par la peur ou par la foi ? La peur dit « et si ça recommence ? Et si je souffre encore ?» La foi répond « et si cette fois, ça se passait bien ?» La peur te paralyse, la foi te met en mouvement. Et la vérité, c'est que tu ne sauras jamais tant que tu n'auras pas essayé. Croire à nouveau, ce n'est pas ignorer le risque, c'est l'accepter. C'est dire « je sais que ça peut faire mal, mais je crois que ça peut aussi faire du bien ». Et ce « aussi », c'est ce qui change tout. Parce que quand tu vis dans la peur, tu te prives de la moitié de la vie. Quand tu choisis la foi, tu t'ouvres à la beauté du possible. Et c'est dans cet espace que renaît la confiance. Tout commence et tout finit là, avec toi. Tant que tu ne t'aimes pas vraiment, tu ne peux pas faire confiance à l'amour, parce qu'il te semblera toujours conditionnel. Tu croiras que pour être aimé, tu dois mériter, prouver, donner. Mais quand tu t'aimes toi-même, tu sais que l'amour est un droit, pas une récompense. Revenir à l'amour de soi, c'est arrêter d'attendre que quelqu'un vienne te choisir. C'est te choisir chaque jour. C'est te traiter avec douceur, même quand tu doutes. C'est te parler avec bienveillance, même quand tu tombes. Et plus tu cultives cet amour intérieur, plus tu deviens une source d'amour, pas un mendiant d'amour. Tu ne cherches plus la validation, tu la rayonnes. Et c'est là que l'amour trouve à nouveau le chemin vers toi. Tu as eu mal, tu as douté, tu as fermé ton cœur. Et c'est normal, mais l'amour n'est pas mort. Il ne t'a pas abandonné. Il t'attend juste de l'autre côté de ta peur. Retrouver confiance, c'est choisir de rouvrir ton cœur, malgré les cicatrices. Ce n'est pas effacer ce qui s'est passé, c'est croire que ce qui vient peut être plus beau. L'amour que tu vivras demain ne sera plus celui d'hier. Parce que toi, tu n'es plus la même personne. Tu es plus conscient, plus fort, plus lucide. Et c'est cette version de toi qui saura aimer sans se perdre. Alors si tu veux continuer à avancer, à grandir, à reconstruire ton rapport à l'amour, abonne-toi à cette chaîne. Chaque semaine, je te partage les clés pour t'aider à te relever et à aimer à nouveau, sans peur, sans honte, sans passé qui t'enchaîne. Clique maintenant. Parce que la prochaine histoire d'amour, c'est peut-être celle que tu vas enfin vivre pleinement.